sa rep. Ay batang papasok sa rep. Pasok. Doon sa rep. Tapos baba ka na. Yan. Upo ka, upo. Angas, sabi mo, angas. Angas. Sasarado po natin konti. Nasara na po yung rep. Bubuksan. Ayun na po. Angas si Sayon. Ito na po si Sayon. Hello. Hello ka, hello. Hello. Sabi mo, hello. Hello ka muna. Yari. Hello ka muna. Sayon, hello ka. Hanapin na natin yung takip. Hello. Hi ka muna, hi. Hi. Tapos na po. Sige. Sige. Ingat. Bye.